IFM News. IFM News. IFM News. Police. Manipod pagudpod, Idol Dennis Kamen. Nagbuak dagitay papaay iti Ohana Resort iti Barangay Saod pagudpod Ilocos Norte aga po iti panakuram iti nanakamat ang resort. Sigon iti BFP adda iti guest dagitoy resort 14 nga guest manipod Jaya Metro Manila iti napan nag-check-in ngem idinta napan iti bye-bye ngay sumeten iti panakauram iti kwarto nga nagyanan dagitoy nga guest. Alisto na kemkam iti uram agabot aramid iti light materials ti dumang paset iti resort isa tagapuna nga nauram dito magamit kasama ay bubong totally nga nauram dito talo nga gaabay nga kwarto iti nadakamatang resort Idol Bernard at dalan ito na salba nga kama kinda dumpay yan dagiti gamit dagiti guest ket talaga na uram agabot alis pa nagkam iti apoy nagpaot ti may isang oras ti panakisag ti apoy iti tagresponde iti kaming ti Bureau of Protection iti nakama tanga lugar awan tinasugatan iti insidente nga maabot ti 900,000 plus iti balor iti oras magamit iti nakama tatang resort Idol Bernard irumrumar nga sa iti pimotok iti uneg datoy resort akapen dalang Idol Bernard nga power bank datoy nagtuoda na yung sigon iti sa BFT ket soblan na tanga bigat ken kitain dano sumatlaing datoy atapen da nagabot power bank isa ti panag-explode nga nagtuodan ti uram iti nadakamatatang resort Idol Bernard. So dagiti guest nagamit lang iti kalman kalpasan ti uram ng piman awan ti salbar agamit nagabota adal di bye-bye iti tamo uram ti kwarto nga nagyanan ti kitong guest manipod iti Metro Manila. Damag pa lang Idol Dance, dapat ka no update na dati C5 nagkulit digito yung viewers and listeners tayo. Ada ba disgrasya di kalman? Yata C5? Awon pa iti impadanon ti PNP Idol Bernard. Baka damdaman lang siguro no hindi ito follow up no ada iti disgrasya kim so far. Awon pa iti manong report manipod iti PNP no dantuman hindi ito paraonan jay IFI ito damdama parang atantun ti may parukat impormasyon manipod iti Philippine National Police. Okay. Damang pelang manipod na mismo iti pagudpod Idol Dennis Gabriel Alipio Tatak Aramen.